Isia det ke pami senji lapen kapaching thur ponji pulote hormu hortar ke ban lapen hormu hortar ke pona hithi mesenangji longri long para phan ke na hok asai avidet nangji lapen rata tangka pana hok hederra ali ke padoje phan bor I ponangji setami lapuson asai ke deng pona ve pulote det kaching thur dunji kali ke pa phia to warana thusi pangno dun thurong jangring thepi khangjang Lason tak taksi Pakistan adera long setame det ke chare along ke phodam de kile dam de ke doko ga joini hormu hortara nam ke pabat pen chenglok tangka ka duriyang the klanglo labangso economic crisis ajok raratung rong sopi atowara long aning ki thilapen aning kang samsi che paklang ren tilo Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif setami labangso alam amithang ang hopensi che ko birbon Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif kaningja tengke India adet pen Pakistan ang bong ron ke the phong thong nandolo labang sojok RVRL langdang pasatame ke na hok dun lok ke pa phidun lok boreng awar sai kaviari soejang aphai nang ke bat pen chenglo raratung ke do ke tha kachelar satame thek pon longlo lasinon ke ron aphan kali hini aderang bong monsam ke pa doje phansi bor ipon ho Halapu Pakistan occupied Kashmir mate POK along ke dwara ratum setame labangso ki sunga jok Pakistan adet ke charia tuma phan aning ka chethe avilo lapen hemban along si chedam popusi kache song ahong klamalong kache song ahut hang taram ponlo Dr Amjad Ayub Mirza POK rat cyclem bangkaningjia tengke nonapor nangle tanglo Pakistan Army atum Indian Army arideng ke pekja phan athema Pakistani occupied Gilgit Baltistan lapen Pakistani occupied Jammu and Kashmir along ke dwara ratum hormu hortar anam ke pabat pik ke chumove mega chatholong lepen chenglok kithi ke jang satame donang lasi non ke bangjilang arni pen ke Pakistan ader phan ke rap ke pajirdun avidet pulotangte ke chumove kithi aphai nang ke bat pik jangring thepi khangjang International Desk Report, Karbi Monglan.